Peb mus noj su tas yuav pais teb na, pais pem teb yuav pais de zaub npua thiab mus dob nroj nplej thiab mus saib nplej thiab nplej zoo cas thiab mus de dib no pais. Nej cov teb yog twg pais ua ntej seb. Coj peb pais seb. Pais. Mus lawm, peb mus pem teb lawm, ntuj los nag li thiab tam sim no na. Cas nej tuaj mus pem teb los cas zoo li tsis kheev luag kiag sub, tsis yog yuav mus teb tsis kam mus los? Tam sim no na nkawd tseem tuaj mus de dib na, tuaj mus de dib thiab tuaj mus dob nroj nplej pem teb. Koj nqa dab tsi koj mus tsi os? Yog nej mus dob nroj nplej los? Nej cov teb puas fab? Nkauj Ntxawm, koj ev, Nkauj Ntxawm, cas koj ev kawm haib luaj li, koj ev kawm mus ev dab tsi os hnub no? Yog nej tseem yug npua thiab los? Ub, koj sexy zoo nkauj tiag tiag. Puas sab os? Nce toj sab dhau os. Sab tshaj li los? Tos sab kuv twb sab kuv txog siav tag li. Yog, hais tsis sab sab mas yom. Hais tsis, hais peb noj dib pem teb los? Noj dib, mus noj dib pem teb nplej na. Hnub twg nyob ze nrog peb noj dib na, thiab pais dob cov nroj nplej na. Deb tas tas. Noj kab tsib, noj dib, noj txiv puv luj. Dab tsi thiab? Quav ntsuas ne yog teb nplej ne yog? Yog, kuv mas xav noj dib pag xwb kuv. Txog na, txog kiag lawm daim teb nplej na, teb nplej daim no na. Nej daim teb daim no los? Ub, deb tshaj plaws li os, tuaj deb tiag tiag. Tuaj txog siav tas. Tam sim no peb tab tom nce mus saum lawv daim teb na, daim teb nplej tab tom txhawv pais zuj zuav zuj zuav. Ua zoo os, ua zoo os. Yog, zoo tiag tiag, twb txhawv txhawv. Ntshe mus yos tsis laib dib no, nplej loj dhau, ntshe mus yos tsis laib dib no li. Tom ntej no coj cov hluas nraug coob tag, nplej kom tag nrho. Ub, yuav yos dib na, yuav yos dib thiab. Sob, lub ko ces maum xwb, yog kom lawv cov lub zoo sob. Ntug kev xwb. Cov ntses los? Ntses dab tsi, nej hu ntses dab tsi? Ces peb de zaub mus noj thiab, de dib mus noj thiab, lov kab tsib thiab na. Muaj kab tsib tej no na. Kab tsib tej no, lawv tej nplej no mas zoo tiag tiag kwv tij. Na muaj ib lub dib no na, peb twb pom lub dib no na. No na, de dib no na, de peb lub dib thiaj mus noj na. Xav noj ces los na. Xav noj dib ces los na. Ntxim qab tiag tiag. No. Hais, hais, hais. Ub, hmab dib ntau, hmab dib na. Ub, dib ntau tiag tiag tab sis mas. Dib ntau tiag tiag na. Kuv yuav pib suab lawm. Tsuag tsuag mas kav tsij pib. Hais tsuag tsuag. Nws twb pib tau yus hais kom tau ho. Cov ib pliag dib lwj tas ub. Nej hnov. Mus yos dib lawm, peb tseem mus yos dib. Lub ko poob dab tsi no? Los? De mas de kom puv ib leeg ib kawm kiag rau mog. Kuv pom ib lub thiab ne. Nej cov dib mas cas txi luaj li lauj. Mas lub dib no me me aiv, ntxim qab cov dib no na. Ntxim qab tiag tiag. Cov dib no ntxim qab txaus, yog tias muaj tus hlub ces txaus yus thiab yus tus hlub ob leeg. De dib na. De dib, de dib, de dib. Noj dib os lawm, nej puas xav noj dib os? Tam sim no nws zoo li caws caws. Tab sis kuv xav noj cov caws caws ko xwb thiaj tsis iab hlwb. Nej hnov los? Na, tus no tab tom de ntses qos ntoo mus ua hmo noj thiab. Dib no zoo zoo nkauj. Lub xov tooj. Lub xov tooj. Soj pov tshiab. Deb mas loj tshaj li os. Tshais peb noj pom qab. Tshais peb noj pom qab. Peb noj dib rau na. Tom los ib pliag peb thiaj mus tsev os. Ib pliag de laib zaub thiaj peb pov tsev. Nkhaus nkaus li rab liag thiab yom dib ko. Nroj rog de mus pub npua los? Nroj rog yom, cov ko peb nroj rog ne. Nroj tshiab. Nyob hau, nyob hau. Yog cov nroj rog no nws muaj nws thiab cov no nws muaj nws los. Nej daim teb no tsis fab kiag ces peb tsis laib dob nplej li, de zaub npua thiab de zaub noj thiab. Nej dob nqug. Ces peb tuaj xav dib no thiab de zaub npua thiab zaub noj xwb. Kuj tsis fab thiab mas vim rau qhov tias peb ntawd qhov tuaj dob tag ces. Yog kawg, nej nquag heev. Ub, ntxim qab luaj li ntuj. Cov dib cov maum no mas noj qab. Nws tsis zoo nkauj nws tsis ceev maum tiam sis nws qab qab os. Neeg phem nkauj yam wb na, tiam sis mas siab zoo. Neb tsis phem nkauj lawm thiab. Neb zoo kawg nkaus. Cov dib no mas qab, cov dib tham mas xaj. Cas koj qab sub, koj noj tau ntxim qab yom? Qab tshaj plaws, lub dib no nws lam phem phem li no tab sis mas noj ces nkaus nkaus li rau piam thaj rau xwb. Puas yog? Koj kuj muaj xab nem zoo kawg yom, luag tau ob tug kaus hniav zoo nkauj kawg thiab yom. Cov ntxawm yom. Ub, cov nplej no siab tiag tiag, ploj ntais nkawd. Nkawd mas xa nkawd ploj ntais ploj ntais. Tsis yog ploj ntais ploj ntais, ua li xav tshwm tshwm taub hau tshwm tshwm taub hau xwb. Hais yuam kev, ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws. Tab tom pab yog dib no, tab tom mus yog dib thiab mus de zaub noj zaub npua. Nkawd mus yog dib zom zees. Thiab nkawd mus lov kab tsib. Nkawd tab tom mus yos dib na. Nplej fab fab, tsis yog nplej fab fab, nplej loj loj lawm, yos nyuab nyuab cuag na. Yos nyuab nyuab tsis tshua pom lawm. Nws tab tom de ntsis qos ntoo coj mus hau. Es nej khwv noj ua cas ha, ntsis qos ntoo ko na? Puas yog? Ua ntawd los, ua ntawd noj qab thiab los? Ok. Nej cov nplej no nej cog nplej nplaum los nplej txua? Nplej txua los? Ob, lwm hnub tuaj nrog nej noj mus nplej tshiab. Hnub 11 hlis noj ces nej hlais lauj yom? Ob, nplej siab tas tas li lawm. Ua cas nplej mas txij nkaus. Sab tas li os, ntub ntub. Ntub ntub. Ntuj nyuam qhuav los nag tub no. Dib mas zoo nkauj tshaj nkauj tshaj. Yog. Nplej mas loj loj loj, nplej twb yuav. Koj nej cov kab tsib los? Kab tsib os. Nej cog lawm zoo tiag tiag yom? Kab tsib los zoo, nplej los kuj zoo thiab mas. Koj noj koj daim dib tsis txawj tas li. Qab qab koj tsis xav noj tas li. Tej ko fab yuav tau dob as? Nplej fab heev ne, txog qhov no nkawd pom cov nplej fab fab, dob nroj dob tej nroj no. Tsam ces lwm hnub tuaj hlais nplej tsis zoo hlais na. Tej kaum xyoo kaum ntoo no yuav tau dob tib si kom tag thiaj li. Thaj no tsis zoo heev yog thaj no yom? Yog kawg yom. Nej mas ua tshaj li os, txawj dob nplej tshaj plaws li os nej. Nej cov dib teb no mas zoo nkaus zoo ib yam nkaus nej thiab, cov hluas nkauj Hmoob. Nplej zoo zoo zoo. Nej ua thaj no thiab los nej ua liaj thiab os? Peb yeej ua no thiab os, tiam sis peb tsis muaj liaj ua, teb chaws no toj ntxhab tsis muaj liaj ua. Toj ntxhab ces toj roob no ces tsis muaj liaj ua yam nej ua teb yom. Zoo kawg mas ua dab tsi los yeej zoo tag nrho los. Tsis muaj liaj qhov twg ua ces lam ua teb thiaj tau mov noj xwb. Nquag li nej ces ua teb mov noj ces hais txog tias mov noj ces yeej tsis txhawj li os. Kuj yog mas mov noj xwb ces yus twb muaj yus ces tsis nco txhawj li mas.